Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Elpro. Jumpa lagi dengan Media Elpro. Di sini Media Elpro mencoba menayangkan sebuah tayangan kesenian budaya yang mana memang ini bagian dari misi dan visi Media Elpro, yaitu pelestarian budaya. Untuk perdana ini Media Elpro akan menyuguhkan suatu pertunjukan lenong yang dibawakan oleh kawan-kawan kita dari Tanah Abang. Salah satu pemainnya adalah pemain yang sudah warawiri di layar kaca, yaitu Udin Nganga. Udin Nganga ini aktif dalam suatu perkumpulan di Tanah Abang. Oke, tanpa kita buang-buang waktu, sahabat Elpro ditunggu untuk terus aktif dalam channel Media Elpro. Jangan lupa klik komen, lonceng, bahkan share, karena kita akan terus melestarikan seni budaya. Kemana gue punya anak buah gini hari buka belum pada nongol? Nggak tahu pala gue lagi puyeng kali. Hah? Mana belum pada setoran? Lagi kipe bener. Ini lagi nih bini gue nih. Dari tadi gue suruh bikinin kopi, belum juga dianterin. Aisyah! Iya bang! Aisyah! Iya! Mana kopinya nih? Bentar ya bang! Cepetan buruan lekasan deh! Iya! Hah? Gak tau otak gue lagi puyeng kali ini. Nah, begitu dong ya. Ini baru bini gue nih. Aduh, siapa dulu? Iya bener ya. Iya bener ya. Ini apaan nih? Hah? Empleng. Dari kemana? Dari dulu, dari gue kecil makanan gue empleng, empleng, empleng mulu. Marah-marah mulu dari tadi ya dengerin. Apaan? Marah-marah, marah-marah. Lo taunya duit, duit, duit mulu. Abang kalau ngomong enak aja, ayo tahun duit. Bang, emang kalau nggak ada duit, abang mau makan sama mau ngopi dari mana? Nah, lo rebus aja tuh daun lo kegares. Abang habis apa? Abang kan kambing makan berapa? Ah, gue puyeng deh punya bini begini deh. Hah? Puyeng-puyeng dulu siapa yang nguber-nguber? Apaan, apaan? Dulu siapa yang nguber-nguber? Oh iya, gue lupa. Dulu gue lagi mabok. Iya. Ah, mana? Nah, jadi nah, lu dari mana? Dari tadi gue tungguin. Hah? Dari mana sih gini ada Nah, sekarang lu duduk deh. Hah? Lu ngopi dulu deh, ya? Nah, Aisyah, lo bikinin kopi sano, ya? Nah, begitu dong, ya. Nah sekarang gue mau tanya nih, hei, bagaimana hasil tagihan lo karena berdagang tuh? Hah? Botak? Makan, be, makan, hah? Makan, tahu lo kegaris doang. Mana hasil tagihan lo para pedagang tuh? Nah, mana yang mau lihat? Nah, gua demen nih, iya bener. Ajak abang, oh bener, cakep deh. Gua nggak sia-sia nih, punya tuyul kayak begini nih, hah? Nah, ini tuyul gua kagak bakal jual ini, botak lu duduk deh. Ya, lu duduk deh, tuh, hah? Oh bener. Iya deh, lu masuk deh, istri deh. Nggak sia-sia gue piara orang botak. Aturan gue mau jual, gue kagak jadi deh, setorannya gede. Nah, ini lagi nih, gondrong bego. Nah, ini hasil tagihan lo. Iya. Nah, mana hasil tagihan lo? Ini bang. Mana? Ini banyak nih bang, lebih dari. Iya benar, botak juga banyak loh. Banyak nih bang. Mana gue lihat? Tuh. Nah, gue demen juga begini. Iya bang. Iya kan? Nggak cuma-cuma tampangnya serem. Setorannya gede. Tampang doang serem, tampang lo kayak tukang ojek depan. Kagak. Jujur dia, jujur. Nah, sekarang lo jantuk. Iya jantuk. Wah, mana tuh hasil tagihan lu pada tuh? Wah, gua paling gede. Mana gua mau lihat? Wah, iya tuh. Ijo-ijo. Oh, merah. Yang merah tuh. Buat beli rokok. Enggak ada. Bahil. Enggak ada cerita deh. Kecil-kecil mau rokok lo. Tukang telur puyuh. Sini lo. Sini. Kita, Bang. Ada apa nih, Bang? Mana serotoran lo, jangan belagu gila deh. Oh, jadi begini, Bang. Kenapa? Lagi tuh ayat tadi warung kopi yang di pojok sana udah, Bang. Yeah. Dia bilang sak sok sak sok sak sok mulu. Sampai sekarang juga dia kata ngasih-ngasih, Bang. Lo bego deh. Jadi lo nggak dapet tuh sama tukang pojok kopi pojok situ. Kagak, Bang. Hah? Kagak. Kalau nggak salah dia punya anak namanya Rojali. Benar, Bang. Rokok jarang beli. Iya. Yeah. Sama aneh, Bang. Oh, jadi lo nggak dapet? Kagak dapet, Bang. Hah? Apa perlu abang yang gak samperin? Kagak perlu, Bang. Hah? Kagak perlu. Kagak perlu. Kagak perlu. Ayo butuh anak buah-buah aja nih. Bantuin aneh buat kata-kata kalau kopi di pojok sana, Bang. Benar. Benar. Botak. Rong. Yuk. Tolong lo bantu nih. Tolong ini, Lo acak-acak dong tukang kopi yang pojok sana tuh. Kalau nggak kasih lo bakar. Bakar, Bang. Ya, bakar. Yang tanggung jawab gue. Sekarang lo berangkat deh. Berangkat. Yuk. Gara-gara lu sih jadi dua kali. Nah, ini hari gua dapet gede nih, hah? Gua bisa karaokean sama Bang Roni nih. Nah, gue main kerambol sodok sama Buyung, panitia tuh. Panitianya lagi gila kerambol sodok. Nah, iya. Halimah, Halimah, lu mau duit kan nih? Buruan. Oh, hasil tagihan anak-anak nih. Banyak, Bang. Ya, kenapa? Jadi lu mau minta? Ya lo sih, taunya cuma duit. Nih, gua kasih lo. Susah punya bini pengeretan. Begini nih, nggak boleh lihat duit. Ya, jangan. Gua mau karaokean nih. Iya. Malah grogoan karaokean. Gua mau ajak Bang Buyung nih. Iya, benar. Nah, sekarang lu rapiin deh tuh, ya. Lu ke dalam deh. Iya, benar. Ya. Ya. Gua dapet duit lebihnya segini nih. Hah? Cukup nih gua bekal karaokean nih. Gue kagak makan di warteg lagi deh. Gua makan di warung Padang. Aduh, enya. Aduh, gua. Enak jadi pengantin. Duduk berdua di dalam halaman. Masuk angin, ada yang ngerokok. Ngepas banget nih, enak banget nih. Masya Allah, apa kabar? Kang kopi nih. Wah, kebetulan BN dah. Bang, kopi, Bang. Hah? Kopi. Mana? Kopi. Ya mata lu suwe, lu lihat tuh dagang apaan? Kopi. Lah sama kopi. Dari mana aja sih? Jadi panitia, Bang. Undang masih kumbang nih jadi panitia. Saya tahu. Lah aku Lebaran Tanah Abang. Maaf, maaf. Tampang abang kayak kue bolen. Orang ada mau undang abang. Iya. Lu tempo nih, lu tempo. Set dah. Lihat. Hah? Lebaran Tanah Abang. Apa nih tulisannya almarhum? Salah ya. Lu baca dong. Oh, Almarhum. Ngomong-ngomong kemarin mau ngapain? Bang, di Saritem banyak cewek jual entuan nyari duit. Artinya? Bikinin nih kopi hitam yang rada pahit. Siap. Oh, bebek. Bebek. Bebek aneh. Harus benaran ya? Lebek abang, ada apa bang? Begini Beb, ini hari warung kita alhamdulillah nih ada pengunjung. Alhamdulillah. Tampangnya kayak artis. Oh bang, ada bilang. Oh. Yang buahnya hitam. Nggak enak. Manis-manis sepet gitu. Manis-manis sepet iya. Coba deh clear. Ya, persis deh kayak gohok. Gak aja tuh, belum pesen juga. Ya udah deh, yang pesen kopi hitam katanya. Oh iya deh. Lo bikinin deh ya. Tuh, aduknya berapa kali? 7 kali. Kok yang terima kena aja, ganjil-ganjil kena. Oh, 7 kali aduknya. Oh iya. Aduh, ngomong-ngomong dari mana sih? Aneh dari Cengkareng bang. Cengkareng? Ngapain? Nah, aneh sebenarnya sono bang, dia kan jadi ini. Jadi panitia Masya Allah. Warna, Atina. Mantep kan? Iya. Orang susah megang gelas kopi kebetulan. Oh, kebetulan dulu tukang apa makanya kebetulan. Bismillah. Mantap tak? Bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. Lu mau ngetes gua apa lu pada? Kagak ya elah. Udah. Dari dulu nih. Iya. Ada pengen ngobrol baru sekarang nih. Paksa sama panitia. Kopi hitam jangan pakai telur. Oh, cakep tuh. Jangan pakai telur. Kopi itu. Batu inten bang? Bukan, batu nisan. Iya. Mana bang? Oh, Auri. Masa abang? Ya, iya. Hah? Ada kan gua yang punya. Buat apa ya? Langsung kopi juga. Cewek boleh juga nih. Cewek mana? Wah, lu kalau ngomong paling-paling, ini bini gue. Bini lu? Iya. Sekarang kamu nontonnya. Apa yang? Gue gatel ya, di matanya pengen colok. Colok. Kebiasaan begitu. Udah kembaliin dulu, ayo masuk dulu ya bang. Iya deh. Jangan lihat. Bebenah dulu bini gue. Widih, ini dia nih, gue demen nih. Ini apaan nih bang beginian nih? Tato. Oh, tato yang ciki tuh. Tato, ciki. Tas. Oh. Wah, abang badannya udah kayak ini bang mesin fotokopi dicaplok nempel, caplok nempel. Bukan kos-kosan. Oh. Penonton. Ini tatonya keren beneran. Ada lambang WC umum. Ada tulisannya lagi tuh. Mantep bang. Emang apa majalah? Wih. Apa majalah bang buat lu teh? Tapi emang keren bang, keren. Don't look book at the cover. Artinya? Dilarang kencing sembarangan. Bang Iwa. Bidu. Oh, apa lagi tuh? Nggak tahu. Don't look at the cover. Itu bukan artinya kencing sembarangan, bukan Iya, bang. kan, tuh. Jangan nyebrang sembarangan. Sarua ketel. Aduh. Aneh lihat nih serem juga nih tatonya. Apa lagi? Ini tato naga. Dari kemari sampai mari. Ini buntutnya di sini nih. Kalau nggak percaya, lu buka deh. Buntutnya di sini buntutnya. Ini bukan naga bang, ah daging kremi. Apa lo? Ya. Oke, gua mau ngopi lah. Ngopi, ngopi, ngopi. Tuh, sekarang ada Eh, gua mau kopi. Hitam. Ini udah tahu. Kagak diaduk, ya kan? Udah tahu. Gua demen. Masih ingat lo. Iya dong, kan kita kan pernah satuan bersetubuh. Sehat Bang Bernard. Bang Iwa. Ya, dicipika-cipiki. Beb. Bebek. Cihuy. Gimana kabarnya Bang Bernard? Alhamdulillah, baik berkat doa dari ente. Gali kubur aman. Alhamdulillah, masih inget aja gawean gue penggali kubur. Allah. Kali ada yang mau pesan banyak. Ya kalau ada boleh borongan. Tenang. Kita lagi rapatkan barisan. Cakep. Perihal apa? Silaturahim. Oh, gua cakep, gua cakep. Gua ngopi dulu ya. Ngopi deh, ngopi. Sorga kelihatan sorga. Kerupuk. Kalau dagang, kalau ada yang palang-palang, Iya. datengin aja ke si Kumbang atau Hah? ke Brigade Jawara 411. Hah? Lokasinya kalau di pusat-pusat barat-barat. Oh. Kalau di pusat gua kenal banget. Ah, bener Lu nih. lapor aja. Siap deh kalau gitu. Cuman begini, kalau ngobrol sama abang saya belum lapor. Ke abang 2 hari bang baru saya lapor. Lu lapor Aja 2 hari baru saya sampai. Hadapi aja dengan senyum. Hadapi dengan senyuman. Upret. Nih, insya Allah kedepannya si Kumbang tetap solid, maju terus jaya. Amin. Pantang mundur walau selangkah. Amin. Kalau jual kagak bakal dibeli. Mana orang ini kagak ada duit? Bukan masalah duit, diborongin. Eh, kenapa bang? Ya. Oh, biasa. Ah, astagfirullahaladzim, ada apa bang? Lo mau bayar tagihan nggak ini hari? Tagihan apa bang? Tagihan tolakan? Ya Allah bang, abang kan lihat sendiri warung saya dari tadi sepi aja. Gimana saya mau bayar tolakan buat abang? Gue nggak mau tahu. Ini lapak punya Bang Taufik Burung. Minta tagihan. Sekarang gue nggak mau tahu, bayar, bayar. Enggak bang, saya belum bisa bayar bang. Ntar kalau bisa lu saya bayar. Lo mau bayar udah buat ngajak di warung. Ntar kalau bisa lu saya bayar bang. Iya bang. Lo mau bayar, pakai lo yang mau habisin di sini. Iya bang. Wah, Bet, ada jagoan nih. Ada apa nih bang? Ini diapain? Ada apa belakang gila nih? Be, kenapa be? Enaknya. Lu marah tuh bang, marah. Gua bukan masalah malak, Bang. Kenapa emang kenapa? Lo tau jatah reman kan, tahu kan? Oh, jatah. Nah, ini wilayah gue, lo mesti bayar. Bang, kalau gua nggak mau bayar kenapa, Bang? Dinantangin, jadi lo nggak mau bayar. Sikat, Bang. Hati-hati, Jami. Hati-hati, Jami. Lu pada kenapa jalannya pada pincang begini nih? Hah? Anak-anak pada habis, Bang, sama anaknya Kang Kopi. Oh, jadi lo tadi bengkelai sama anaknya Kang Kopi yang di pojok sana? Iya, Bang. Oh, jadi lo kalah? Kalah, Bang. Hah? Kalah lo? Bego lo. Lo tau lo emang kegaris mulu, eh? Oh, jadi lo kalah sama anak Kang Kopi? Kalah, Bang. Hah? Kalah. Apa perlu abang yang turun? Perlu, Bang, perlu. Hah? Perlu. Sekarang? Sekarang. Yang benar. Yuk kita acak-acak tuh warung Kang Kopi. Acak-acak, Bang. Apa perlu kita bakar tuh kampung? Bakar, Bang, bakar. Sekarang berangkat. Sekarang. Berangkat. Berangkat. Ya, lima. Ambilin golok abang tuh sama baju, Gua mau beli tuh palanya tukang kopi. Belah, Bang. Iya. Habisin. Iya benar. Botak bego. Semua gara-gara dia nih, Bang. Nah. Dia lagi kena gondrong nggak berani berantem. Yuk kita tangkap sekarang. Yuk, yuk. Ayo kita dulu ya. Yang mana yang namanya warung Siti Rojal itu? Hah? Yang mana? Yang ini, Bang. Warung ini, Bang, yang pojok, Bang. Oh, yang ini. Hah? Woi. Iya, Bang. Oh, lo jadi nih yang namanya Rojali? Hah? Itu anak saya, Bang. Oh, anak lo? Iya. Mana dia yang namanya si Rojali itu? Hah? Saya kagak tahu, Bang, dia di mana. Gua kagak mau tahu. Lo keluarin sekarang juga. Hah? Ada di mana, Bang? Lo keluarin. Gua kagak mau tahu. Hah? Keluarin. Iya, Bang. Hah? Po, ini yang namanya warung Rojali. Hah? Gua kagak mau. Oh, anak Po. Iya, bener. Sekarang gua kagak mau tahu. Lo keluarin sekarang yang namanya Rojali. Iya, benar. Oh, bener ya. Hah? Gua kagak mau tahu. Lo keluarin. Hah? Iya. Jangan sampai gua. Aduh, Jali kemana sih si Jali nih? Hah? Aduh. Jali kemana nih? Woi, yang mana yang namanya Rojali? Iya. Lo keluarin sekarang juga. Hah? Hah? Saya, Bang, yang namanya Rojali, Bang. Oh, lo yang namanya Rojali. Betul, Bang. Rojali. Ya, Bang. Kalau lo lawan gue kecil, Hah? Betul, Bang. Ayo bawa dulu aja, Bang. Hah? Sekarang lo lawan dulu nih. Gue punya anak gue nih. Jatuh. Nih lo lawan nih. Lo bener palanya. Yuk. Ya, ayo, Bang. Hah? Lo lawan. Yuk. Bang, kemarin gua bisa kalah. Sekarang gua belum tentu kalah lawan lo. Yuk. Dah. Yuk. Dah. Yuk. Bali. Hah? Kalau kagak salah lo dagang pangsi di Gang Lontar lo. Hah? Tahu. Kok jadi lo mau bang kayu sama gue? Jadi urusan lo apa, Bang? Berani lo sama gue? Hah? Siapa takut, punya rumah kagak. Emang lo denger ya Bang nih? Hah? Tukang minyak jalannya lurus, dipantun. Ular kopre di atas batu. Berapa banyak lo punya jurus? Gue mau coba atuh-atuh. Jadi dia nantangin. Balas. Bang jalan-jalan ke kampung Rawe, Bang jangan lupa beli belimbing. Baju lo boleh baju Jawara, tampang lo kayak tukang beling. Weh Bang, anak buaya naik kereta. Kereta berhenti di pinggir kali. Lo jangan cuma banyak cerita. Sekarang kita berkelahi. Jadi sekarang berantem beneran nih? Beneran kan, panitianya buyung bayarnya pakai duit beneran. Habis main bagi dua. Iya, tapi masih kurang ntar pulangnya kita minta. Catat, iya udah capek. Oh bakar Bang, bakar. Habisin Bang. Terima kasih sahabat Elpro yang telah menyaksikan tayangan-tayangan media Elpro sampai habis di pertunjukan lenong tadi. Saya berharap supaya teman-teman bisa komen, bahkan membagi ke teman-teman yang lainnya. Bahkan kalau ada teman-teman di luar sana yang mempunyai tayangan-tayangan lenong atau apapun yang bentuknya pertunjukan, media Elpro siap untuk mewadahi bahkan menayangkannya, karena kita selalu melestarikan budaya. Oke, jangan lupa komen, subscribe-nya agar kita terus eksis dalam channel. Salam budaya.